Исәнмесез, мин Уразаев Вәзир. Үдем Башкортостандан бүгінгі күндә Шахбадин Мәрҗани исемендәге 2-нче татар гимназиясында информатика дәресләрен укытам. Кызык хәл инде, мин мона 5 ел Өфөлә укыным бит инде. Шулай килеп сыкты, что 5 ел Өфөлә укыным һәм 11 класстан соң уйланым инде. Хәзер Өфөлә калсам, тагы 5 ел Өфөлә булыр кирәк булса инде. Бер яктан күңелле хәл, өйрәнелгән кала, таныштар, дуслар күп. Әмма миңа ниндидер яңы вызов дигән дөрес әйтмешләр, вызов кирәк инде. Һәм Казанды ни өчен хайланым, спортлы кала, универсиада үтеп киткәнне как раз һәм адактан энергетический университет Поволжьега ул берәү генә бит инде, үтегез дә беләһегез, то есть ул менә Казандагы энергетический университет бит инде. Атайым гомер буена энергетик булып эшләгәнгә күрә шул якка таба килергә булдым инде. Ну, хайлавыма үкенмәйм, чөнки дөрестән дә шулай килеп сыкты инде. Спорт ягынан да көчле кала һәм мин дә үземне монда таптым дип уйлайм. Дөресен әйткәндә, мин бу исемне үзем дә кирәк ишетәм инде. Ну, бу гарәп теленнән кергән, вәзир үзе, министр үзен аңлата бит инде безнең телдә. Һәм кызык булган, ул атайым миңа кушкан исем инде. Ул вакытта ла ул кирәк исем булган, ул заманларда инде һәм юк, ул теге еш асрай торган исем түгел. Мин үзем таныштарым да юк унда исем белән. Ну, минең белән таныштырганда ла гел кешеләр икеләтә һорай, өсләтә һорай инде теге исемдә кабатлап әйтергә туры килә. Һәм күпләрнең таныштарына мин бердем генә инде шул исем белән. Бу гаиләнән киләләр инде. Ну, Бөрьян районында гомумән унда 99% башкортлар яшәй дип баралар инде. Ул моны төпкөл башкорт авылдарынан, төпкөл башкорт райондары шул безнең яктарда инде. Әдәби телгә якын тел, то есть һәм гаиләнән килә, укытучыларымдан килә. Авылда минең Нәзира апа укытты, адактан лицейда Таңсыпан Муллахметовна укытты. Укытучылар шулардан да, гаиләнән дә, тәрбиянән дә килә дигәндәй. Безнең авылда башкортча һөйләшәләр. Ну, бездә шундый кызык хәлләр бар. Безнең районга килгән, минең мона Еднәем бар. Епифанов фамилия менән урыс кешеһе инде, әмма ул килеп, башкорт телен өйрәнеп, башкортча һөйләшеп йөри инде. Ну, шундыйрак теге хәл. Ну, төрле коммерсанттар килә бит, төрле милләт вәкилләре килә, әмма улар да башкорт телен өйрәнеп, башкортча һөйләшергә тырышалар. Әйтергә була, шуңа бөтәбез дә башкортча беләбез. Бар, бездә монда Курултай дигән ишеткәнегез бардыр. Монда башкортларның Курултайының, Татарстан башкортлары Курултайы бар инде. Без шәхсән мин үзем яшьләрнең оешмасында торам инде. То есть моны яшьләрне йыеп, туплап улар менән бергә аралашып, шул аднага бер йыелышып, мөмкинчелек булса, шул бергә ниндидер мероприятиялар оештырып, кайдалар бергә барып, үзара танышып, бер-беребезне белеп торабыз инде шайтып. Ул дөрестән дә кирәк әйбер. Ну, без Башкортстаннан килгән студентларым да күбрәк бит инде. Теге барыр күрше республикага килһәк тә, ну, туган телдә хагындыра, бергә һөйләшкә килә, шуга бер-беребезне күрергә ынтылып торабыз инде. Күрешеп булмаса ла хәбәрдә торабыз дигәндәй. Кызык хәл ул. Ишетеп тә торам, белеп тә торам дигәндәй, әмма яңылыш кына ишетеп китәм, чөнки мин Казанда яшәп, мона ундай хәлгә осраган юк инде дөресен әйткәндә. Мона бу татар гимназиясында эшләп йөреп тә, ну, бер-беребезгә безнең мөнәсәбәтләр яхшы, ну, дусларса инде, ысынлап та, чөнки, ну, күренмәй ул, көнсөл булу дигән әйберләр күренмәй ул. Әмма ишетеп торам, кызык, мин уларга елмаеп кына карап куям инде. Дөресен беләбез бит инде. Ну, башкортлар белән татарлар дуслар, элек-электән дуслар булып килә. Аны ничектер тырышалар, ничек шулай дип күрһәтергә, СМИга сыгарырга шулай дип, әмма ысын алып караганда, без дуслар икәне күренеп тора, чөнки бер-беребезгә дусларса мөнәсәбәттә, вот шундый примерлар бар дигән кебек инде. Белмәйм, ну, үзем әйтәм бит, шу елмаеп карап куям. Малай. Катмарлы һораулар бирәһегез. Белмәйм, башкортларга килгәндә. Әллә бәлки горур дигән сүз бардыр инде. Хугышсан, элек-электән безнең, тарихи яктан шулай килә бит инде. Икәү булды инде бит.
тоғры дип әйтәйек микән, үз милләтенә, үз халкына шундыйрак шул дип әйтсәк, татарларга килгәндә шул ук дип әйткәндә лә була инде, дип әйткәндә. Ну, шулай килеп сыга бит инде. Әмма әйдәгез. Белмәйм. Белмәйм, ни дип әйтергәлер. Динле бик тә, ну, күренә ул, көсле килә. Сагыштырганда ла дип әйткәндә инде. Был яктарда дин көслерәк. Һәм белмәйм. Шул ук тоғры үз милләтенә, үзенең тарихына дип әйтергә инде. Һәм тагы нинди һүзләр бар икән, менән сагыштырып була дигәндәй. Капыл башка килмәй, гафу итегез, һәр. Ну, һәр урында үҙҙәрен таба белүсе дип әйткәндә лә була. Сөнки дөрестән дә улар теге ситуацияға бигерәк тә яҡшы итеп үҙҙәрен табып, үҙҙәрен күрһәтә белүсе халыҡ дип әйткәндә була. Шундайыраҡ айырма бар. Ҡыҙыҡ хәл ул, мин дә бына үҙем был гимназияға килеп эләктем бит инде. Ну, белмәй ҙә ҡалдым дип әйтергә була инде. Теге мин килгәндә уҡытыусы булараҡ килмәнем, системный администратор булараҡ инде компьютерҙар менән, техника менән күберәк эшләргә килдем. Һәм тора бара, икенсе йылына шул робототехника түгәрәген алып бара башланым инде. Һәм эйе, был Магарифҡа килгәндә шул берҙән-бер гимназия тип киләләр. Дөрөҫтән дә бында татар телендә белем бирәләр, балаларға һәр бер фәнде татар телендә бирергә тырышалар. Ну, качественно бирергә тырышабыҙ дигәндәй инде. Ул нисегерәк дип әйтергә. Берҙән-бер булыуға ҡарамаҫтан, ну, башҡа ерҙәрҙә лә бар, мин беләм, то есть ишетәм, просто мында теге матур исеме бар һәм статус дигәндә инде мына берҙән-бер тип киләләр инде. Мәҫәлән, бала 11 йыл татар, үҙ туған телендә уҡый, туған телендә уҡый ҙа, һәм унан һуң уға барырға кәрәк шул уҡ юғары уҡыу йортона. Юғары уҡыу йортонда беҙҙең урыҫ телендә бара бит инде. Әгәр ҙә татар филология факультеты бар мында, мәҫәлән, мындағы уҡыған татар балаларында башҡа телдәр булһа, ниндәйҙер юғары уҡыу йорто һорала инде шул туған телдәре менән. Ҡайһы телдә уҡығандар, шундай һорау килеп сыға инде теге. Дауамы кәрәк тип әйтергә була инде. Былай камил килә, балалар уҡыйҙар, ул кәрәкле әйбер, милли магариф системаһы булырға тейеш тип беләм инде. Әммә мында ла теге үҙ юлдарын белеп табып эшләргә кәрәк инде. Шусан үҙем ауылға ҡайтҡанда хәҙер күрәм, әйттем бит инде, беҙҙең район 90% башҡортса һөйләшәләр тип. Әммә хәҙерге мәлдә ул мына медиа яғынан да киләлер инде, теге бары йәнһүрәттәр, бары теге сериалдар, кинолар, телевизорда балаларға күрһәткән инде. Улар рус телендә килә, һәм балалар шуны күреп үҫәләр тип әйтергә була инде. Белмәйем, ниндәйҙер ҡыҙыҡ бер парадокс килә инде. Беҙ ҙә шулай итеп үҫтек бит инде, әйткәндә. Беҙ ҙә шул «Ну погоди»лар ҡарап үҫтек, беҙ ҙә шул уҡ йәнһүрәттәр рус телендә лә ҡараныҡ, әммә беҙ беләбеҙ, үҙ туған телдәребеҙҙе белеп үҫәбеҙ бит инде. Килә, минең мына үҙемдең дә племянниктар да шулай итеп үҙ-ара урыҫ телендә һөйләшкән булып йөрөйҙәр инде. Әлбиттә, беҙҙе күрһәләр, беҙ уларҙы туҡтатабыҙ, беҙ уларға әйтәбеҙ, үҙ телегеҙҙә һөйләшегеҙ, нимәшләп йөрөйһөгөҙ тип инде. Ондай проблема бар, шул интернет заманаһылыр инде, шуға балалар шундайыраҡ хәҙер бик күп мәғлүмәт килә, ул мәғлүмәтте беҙ үҙ туған телебеҙҙә тултырып өлгөрә алмайбыҙ. Шуға улар урыҫ телендә күберәк ҡарап, үҙ-ара уларға ҡыҙыҡ күренептер инде, яңы тел өйрәнәбеҙ дип. Шуға, дәүләт телен өйрәнергә кәрәк, әлбиттә. Беҙ ҙә үҫтек бит инде, беҙ ҙә өйрәндек шул телде, беҙ ҙә урыҫ телендә лә һөйләшәбеҙ, туған телдә лә һөйләшәбеҙ. Бар ундай проблема шул, хәл итергә кәрәк. Нисектер бына еңеп сығыр кәрәк. Еңеп тә түгел, юлын табыр кәрәк инде. Туған ер барыр тарта тиҙәр бит инде. Шуға ундай яҡтары ла бар. Шул ҡайҙа үҙеңде табаһың инде, кеше ҡайҙа булыуға ҡарамаҫтан, һәр бер ерҙә лә ул файҙалы булырға тейеш тип әйтәләр бит инде. Үҙен табып, үҙен күрһәтергә тейеш, ҡайҙа ғына булһа ла үҙен
яхшы яктан күрһәтеп, ярдәм итеп, кайда гына булһа ла кәрәкле булып яшәргә тиеш. Шуңа шундый принциптар менән яшәргә тырышабыз инде.